Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum minallahi syai'a. Innal ladzina kafaru sak temene wong akeh kang padha kafir kabeh. Lan tughniya ora bakal bisa nolak. Artinya ora migunani anhum saking alladzina kafaru apa amwaluhum dunyane alladzina kafaru wala auladuhum lan ora migunani ora iso nolak auladuhum anak-anake alladzina kafaru minallah saking siksa Gusti Allah syai'an babar blas. Artine napa? Sesungguhnya orang-orang kafir, harta-harta mereka, anak-anak mereka sama sekali sedikit pun tidak akan bisa meringankan siksa Allah Subhanahu wa ta'ala. Sedikit pun. Ini orang kafir siapa ini? Min awwaliz zaman ila akhiriz zaman. Wong kafir mulai zaman pertama sampai zaman akhir kafir. Mati ini mati kafir. Makanya naudzubillah min dzalik, kita ndonga datang Gusti Allah supaya mati dalam keadaan iman, husnul khotimah, saged maca kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sebab anak-anake bondo-bondo misale nggih ten mriki harta mereka tidak berguna, harta mereka tidak bisa menolak adab siksa Allah. Wong tuane mati kafir, anake oleh hidayah. Sehingga anak berusaha dunyane wong tuane niku diinfakno kabeh. Sama sekali itu tidak meringankan siksa Allah Subhanahu wa taala. Anake padahal dadi wong soleh misalnya, tapi wong tuane kafir, sama sekali tidak mendapatkan faedah dari anaknya yang beriman itu tadi. Niki ayate. Bahkan wa ulaika hum waqudun nar. Mereka orang-orang kafir mati dalam keadaan kafir min awaliz zaman ila akhiriz zaman. Mulai zaman pertama sampai zaman akhir, sing jeneng kafir waqudun nar itu akan menjadi kayu bakar neraka. Naudzubillah min dzalik. Sak lawas-lawase mlebu neraka. Kada bi ali fir'auna walladzina min qablihim. Kada bi ali fir'auna. Keadaan mereka sama seperti keadaan pengikut Fir'aun, podo-podo kafiri. Podo-podo kafiri. Walladzina min qablihim, dan keadaan mereka juga sama. Kebiasaan keadaan mereka sama dengan orang-orang sebelum mereka, maksud sebelum Fir'aun. Kaum Ad, kaum Samud, podo kabeh, podo-podo orang nganggep Gusti Allah dadi pangerane. Kadzabu bi ayatina, wong kafir kabeh iku wis mendustakan ayat-ayat Gusti Allah. Zaman saiki ora percaya nang Quran. Zaman Nabi Isa nggih boten percaya ten kene Injil. Zaman Nabi Musa boten percaya ten Taurat. Jadi sesuai dengan zaman masing-masing. Fa akhadhahumullahu bidunubihim. Oleh karena itu mereka disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala bidunubihim sebab dosa-dosa mereka. Wallahu syadidul iqab.
lan hale utai Gusti Allah iku syadidul iqab, nemen siksane. Artinya berat sekali siksanya Allah. Artinya apa? Tidak ada satupun makhluk Allah yang bisa menandingi siksa Allah Subhanahu wa taala. Gusti Allah kadung nyiksa. Tidak ada makhluk yang bisa menandingi dan tidak ada yang bisa mampu menahannya. Ini syadidul iqab. Jadi Gusti Allah zat maha rahmat tur zat sing maha nyiksa. Qul lil ladzina kafaru satughlabuna wa tuhsyaruna ila jahannam wa bi'sal mihad. Ayat niki mudhun nalikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki pulang dari kemenangan di peperangan Badar. Mulai wis menang, dikumpulkanlah orang-orang Yahudi dari Bani Quraidah dan Quraidah dan Bani Nadir. Orang-orang Yahudinya dikumpulkan, terus dikengken mlebu Islam Kanjeng Nabi. Islamlah kalian. Atau kalau tidak masuk Islam kalian harus bayar jizyah, upeti, pajak. Dadak napa jawabane wong kafir, wong Yahudi Quraidah kalih Bani Nadir. Muhammad, cara basa mriki ngoten. Ojo gaya ta lah. Lan jane mungsuhmu kafirku wong Quraisy. Si wong Quraisy iku gak iso perang, ora iso nggawa senjata, kok musuh mesti ae. Ojo gaya ta lah, cara basa ngoten. Langsung turun mudhun ayat. Qul lil ladzina kafaru, qul ngomong he sira Nabi Muhammad lil ladzina kafaru maring wong kang padha kafir, maksudnya wong Yahudi sing dikumpul nang Kanjeng Nabi. Ya, ini Yahudi Madinah dari Bani Quraidah dan Bani Nadir. Satughlabuna, janjine Gusti Allah, kalian akan dikalahkan. Di dunia kalian akan dikalahkan. Nyatane mereka dikalahkan di sekitar Khandaq yang dipimpin oleh Sayyidina Ali. Setelah turunnya ayat ini tentunya. Wa tuhsyaruna, dan kalian nanti digiring ila jahanam, ke neraka nanti di akhirat. Nang dunya ora bakal iso menang mbek pasukane Kanjeng Nabi. Nang akhirat digiring nang neraka jahanam. Wa bi'sal mihad. Lan neraka jahanam iku ngono sak elek-elek nggon balik. Nanti wis ayatnya kejem nggih. Gak gelem masuk Islam, ngenyek Rasulullah, mudhun ayat sing ngenten iki. Awakmu bakal kalah nang donya, nang akhirat digiring nang neraka jahanam. Wis tak kejempol niki. Niki kanggo nuturi wong Yahudi. Qad kana lakum ayatun fi fi'atainil taqata. Teman-teman ono lakum maring sira kabeh apa ayatun, maksudnya ayat niki ibrah, suatu pelajaran fi fi'atainil taqata, ing dalem fi'atain dua kelompok iltaqata yang saling berhadapan untuk berperang. Fi'atun satu kelompok tuqatilu fi sabilillah, berperang atas nama Allah Subhanahu wa taala, karena berperang karena taat menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala. Siapa mereka? Rasulullah dan para sahabatnya, yang jumlahnya waktu itu cuma 313 di peperangan Badar. 313 dari kalangan muhajirin, sebagian dari kalangan Ansor. Yang dikatakan wah cik miskin-miskin nih niki, cik melarat-melarat Kanjeng Nabi niki. Pasukane sampai 313 lho. Ten sawi kastafil sawi itu cuma 2 kuda, 8 helm besi, terus 12 pedang. Liyane perang bonek tok. Wani ya niku.
Ya Allah. Niki waktu melas-melasi Kanjeng Nabi niki. Subhanallah. Wa ukhra kafiratun yarawnahum mislaihim ra'yal ain. Wa ukhra, dan satu kelompok lagi kafiratun, orang kafir. Yarawnahum, mereka orang kafir melihat orang muslimin yang jumlah 300 itu, 313, mislaihim, kok 2 kali lipat mereka jadi. Jadi wong kafir ndelok pasukan Kanjeng 313 kok akeh. Padahal jumlah wong kafir berapa? 1000. Jumlahnya orang muslim pinten? 313. Tapi wong kafir ndelok, lho kok akeh. Tolah-toleh. Jadi lah kok akeh? Pas dengan kok langit. Nggih. Masyaallah. Dipasang cermin 1000 cermin. Jadi pitulung Gusti Allah niku. Jadi mereka dari awal sudah ngedon, gentar. Nggih, perasaan digawe ngoten. Tapi memang pasukan dari malaikat ada, ngoten nggih. Wallahu ra'yal ain. Yarawnahum mislaihim ra'yal ain. Orang-orang kafir melihat orang mukmin mislaihim, 2 kali lipat mereka. Ra'yan dengan penglihatan mata, kepala. Lalu kok akeh wong muslim iki? Jarene mek piro ngono? Awak dhewe nggo 1000 kok kalake. Ngoten. Wallahu lan hale Gusti Allah iku yu'ayyidu, nguatake sapa Allah binasrihi kelawan pitulunge Gusti Allah man ing wong ya sya'u kang ngersake sapa Allah. Jelas Gusti Allah ngono bakal nguatno sapa ae sing dikendaki Gusti Allah kelawan pitulunge. Nah, jadi ayat itu kan seharusnya mereka orang-orang Yahudi yang tadi menghina Rasulullah dengan jawaban mereka seperti itu, yo mbok yo ndelok. Pasukane Rasulullah iku mek 313. Bungsune iku 1000. Perang, tapi iki lek gak oleh bantuane zat sing maha nyiptakno iso ya mungkin. Nah, ngono lho maksudnya. Inna fi dzalika, sak temene ing dalem mengkono kesebut kejadian itulah ibratan, nyekti ono pelajaran li ulil absar, maring wong kang duwe pandangan mata batin, maring wong kang duwe pandangan hati. Zuyyina linnasi hubbus syahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati minadh dhahabi wal fiddati wal khaylil musawwamati wal an'ami wal harth. Zuyina dan paes-paesi linnasi maring manungsa apa hubbus syahwat, seneng marang syahwat. Manusia itu dihiasi oleh Allah Subhanahu wa taala dalam pandangannya kecintaan terhadap syahwat-syahwat. Artinya apa? Artinya segala sesuatu, semua perkara yang disenangi oleh nafsu, semua perkara yang diinginkan oleh nafsu itu ditampakkan indah oleh Allah Subhanahu wa taala di mata manusia. Paham nggih bahasa kula nggih? Semua yang disenangi oleh nafsu nggih, yang dicintai oleh nafsu itu ditampakkan indah oleh Allah di hadapan manusia. Kenapa? Karena memang Allah ibtilaan itu ingin menguji manusia. Terus bisa jadi itu adalah tipuan setan. Nah, ngoten. Sing isine syahwat niku minan nisa. Wong wadon dilumpukno kabeh. Nek dirabi gak apa-apa tapi nggih. Lah iki dikumpulno tok ngono iku. Wal banin, lan anak-anak, bangga-banggaan dengan banyak anak, bangga-bangga dengan akeh-akehan bojo. Mboten napa Bah, rabi maneh Bah. Oh. Maksimal 4. Gak apa-apa. Ngatasi.
Nek kula niku Nabi malih mboten napa-napa. Syaraté mek loro tok, Pak. Syaraté luwih ayu terus orang ngrepotno bojo kula. Iku sing angel. Mboten gampang. Syarat sing nomor loro niki langkai mayatku dulu ya. Kon loro ngombe racun. Wal banina kaken anak bangga-bangga wal qanatir akakean bondo donya al muqantarati minadz dzahab donya akakean sing dikumpulno rupa minadz dzahab mas wal fiddah perak wal khail al musawwamah khail lan jaran saiki kan jaran apa velfire nggih nah saniki maksudnya itu tunggangan yang al-musammi yang bagus yang indah. Lek saiki ya velfire. Napa malih sing apik niku? Ribon. Nggih. Wal an'am ternak. Ternak kucing lah. Nah apa kucing? Wal hars terus sawah ladang akeh. Dzalika mataul hayatid dunya. Kabeh sing disebutno iku ngono, mataul hayatid dunya, kenikmatan sing ana nang donya. Artinya apa? Artinya manusia di dunia ya itu saja dibuat kenikmatan. Namun tidak lama kemudian sirna. Sirnanya apa? Ya dipundhut nyawane mbek Gusti Allah ora sirna. Utawa luwih sara maneh durung mati dibangkrutno mbek Gusti Allah. Dadekno diwalik, utange diwakehno, wakeh sing nagih wis ora sambekan. Artinya begitulah. Lah lek wis ngono, lek wis sirna seperti itu wallahu indahu husnul ma'ab. Hanya Allah tempat sebaik-baik tempat kembali. Dadi mung Gusti Allah, lek balik nang Gusti Allah duwe sing jenenge swarga. Qul a'unabbi'ukum bi khairim min dzalikum. Qul ngomong sira Nabi Muhammad, a'unabbi'ukum, maukah kalian aku kabarkan bi khairin, dengan yang lebih baik min dzalikum dari itu semuanya. Terus Kanjeng Nabi tak kabari, tak kae berita ana sing luwih apik tinimbang saking emas, perak, tumpakan, wedokan, anak-anak. Wis sing disebutno wau niku ana sing luwih apik. Terus Kanjeng Nabi, lilladzina taqu inda rabbim jannat, sing dikekno mbek Gusti Allah mung kanggo wong-wong sing takwa marang pangerane. Apa enak niku? Jannatu tajri min tahtihal anharu khalidina fiha. Jannat, swarga. Tajri, yang mengalir min tahtiha, di bawah surga itu al anhar, sungai-sungai. Khalidina fiha, mereka kekal di surga. Masya Allah. Sak lama-lamanya, sak suwe-suwene. Wa azwajum mutahharatun, bojone disucikan dari haid, disucikan dari ngentut, disucikan dari pipis, ora ana ambu gak enak. Nggih. Jadi Masya Allah. Waridwanum minallah, dan mendapat banyak keridhaan dari Allah. Artinya ridwanum minallah niki napa? Gusti Allah wis ora duwe murka. Ora ono maksiat. Tidak ada sesuatu yang dihukumi haram, dihukumi maksiat oleh Allah di surga. Benten kali kita tentang dunia niki nabrak aturane maksiat, gitu. Sebab dunia niki tempat beramal, akhirat mangke tempat balasan. Kulo kali panjenengan terus ngawur orang ge aturane Gusti Allah, apa mana sampai maksiat secara kompak. Naudzubillah. Enten hadis Kanjeng Nabi, idza dhaharatil ma'asi fi ummati ammahumullah bi'adabin min indi. Ketika sudah nampak kemaksiatan merajalela di kalangan umatku,
ulamanya sudah tidak bisa menghentikannya, pemimpin-pemimpinnya tidak bisa mencegahnya. Ammahumullah bi'adabin min indih, maka pada waktu itu Allah akan meratakan azab di situ, di tempat maksiat itu. Nanti kenal likuifaksi di Sulawesi. Itu kebetulan saya diberangkatkan oleh Lazis Al-Haramain. Dari berita warga di tempat likuifaksi itu, tempat kemaksiatan, desanya Sibalaya. Di sana ternyata banyak wong lanang seneng wong lanang. Makanya ora ono ndi likuifaksi itu mriko. Likuifaksi niku napa? Tanah melaku terus di blender ngene. Jalan itu 2 kilo. Pindah. Sembah ya wes hancur, orang diliwati hancur. Itu kapan waktunya? Menjelang maghrib. Dan beberapa hari tidak ada adzan maghrib. Sing ngomong niki salah satu ustadz di situ. MUI-nya situ. Ya Allah. Di Lombok kejadiannya, di Lombok. Di sana itu ada namanya Terawangan. Nanti pireng. Pulau Gili Terawangan. Masuk sana tanpa busana. Tanpa busana sama sekali. Masih wong lokal dilarang malan pakai busana. Naudzubillah. Nggih. Di pundi iku Jawa Barat di Krakatau niku ujung kulon. Nah, saya juga berangkat ke sana. Sampai mayat-mayat di selokan itu. Padahal tsunami gak ono gempa kan? Nggak ada. Itu pas ono konser ternyata nopo nelayan-nelayan di sana itu lek nganggur ngefly ini nopo bukan pil bukan apa, gawe minuman dhewe ale-ale niku dileboni pempes niku lho, jerone pempes niku gel dilebokno difermentasi gawe dhewe diombe mendem ngonten lah. Pemuda-pemuda di Sibalaya juga begitu. SMP sekolah ini golim. Kulo seberapa piyambak. Saya tanya, "Bu apa itu?" Ya, biasa Ustaz, biar menghilangkan galau jadi. Dis ngoten. Habis ngeleyang ngoten niku. Lah pun mabuk-mabukan ngoten niku. Sudah tidak ada yang menghentikan. Bagus tol kayak adab. Ngoten. Kegiatan perubahan dengan pelajaran. Oh iya, ada banyak sekali. Sekarang Iya, alhamdulillah. Membaik, alhamdulillah. Budi niku wau. Alladzina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dzunubana wa qina adzabannar. Niki dadi sifate alladzina lilladzina taqwa niku. Wong-wong akeh sing padha takwa. Alladzina yaquluna kang padha ndonga kabeh nang Gusti Allah. Iki wong takwa padha ndonga kabeh nang Gusti Allah. Rabbana du pangeran kula innana satemene kula amanna niku iman dateng panjenengan lan iman dateng utusane panjenengan. Faufir lana mula niku panjenengan sepura kula dunubana dosa-dosa kula sedaya wa qina adzabannar lan panjenengan tebihaken kula saking siksa neraka. As-sabirina was-sadiqin. Wong-wong iman, wong-wong sing donga niku wau as-sabirina, mereka semua bersabar. Bersabar dengan apa? Dengan ketaatan yang menjadi taklif, pembebanan dari Allah untuk mereka. Kesabaran dari menahan maksiat untuk tidak melakukannya, sabar. Jadi sabar ini ngeten kali, sabar taat melakukan ibadah, mbek sabar nahan nafsu. Ape muring-muring ditawahan ae.
Wah aku nggo waplek tapi tak tahan ya. Kudu tak celatu ya, tapi aku eling pangeran. Ngono. Iki wong sabar iki, aja sabar sabar batese lho. Nah, iku gak sabar jenenge iku. Sabar iku ora ana batese. Semakin sabar makin tidak Gusti Allah. Wasadiqin. Lan wong sing jujur ing dalam keimanane. Imane jujur. Ya bener-bener nglakoni perintah Gusti Allah. Wal qanitin. Wong sing padha taat kabeh nang Gusti Allah. Al mufiqin. Lan wong sing padha infakno dunyane sedekah niki sifat-sifat yang takwa, sabar, jujur dalam keimanan, taat, ora medhit mesti mufikin niki ngetokno donyane, wal mustaghfirina bil ashar, tur yo waktu sahur jauh sepuro nang Gusti Allah. Napa kok khusus di ashar di sini disebutkan waktu sahur? Krono waktu sahur itu laddatun naum, enak-enake turu. Wa ghaflatun nas, lan kebanyakan manusia lupa dengan Allah Subhanahu wa taala. Lek ana wong waktu sahur kok melek, kok wiritan, masyaallah, senajan to ngorok-ngorok wiritane. Lungguh pelak salat warung asar ngedek-dek tok ngelilir subuh lho. Gak apa-apa, nek kok niate nggih. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Syahidam. Allah menyatakan bahwasannya tidak ada Tuhan yang berhak melainkan Allah. Wal malaika, dan para malaikat juga begitu. Bersaksi iqrar. Wa ulul ilmi, dan orang-orang yang mempunyai ilmu dari kalangan para nabi, dari kalangan orang-orang soleh, qa'iman bil qist, yang menegakkan keadilan. Mereka semua menyatakan la ilaha illa huwal azizul hakim, termasuk kita semua nggih, menyatakan ikrar tidak ada Tuhan melainkan Allah Al-Aziz yang maha perkasa. Napa maha perkasa niku? Sing nguasai urusane makhluke, sehingga nalikane Gusti Allah niki ngelaksanakan janji dan siksanya tidak ada yang mampu menolaknya. Ini Al-Aziz, perkasa, enggak ono sing nandingi. Al-Hakim, dat kang moho bijaksana. Artinya mau bijaksana itu nopo? Menaruh sesuatu pada tempatnya, tidak sama sekali tidak pernah berbuat bener tok. Perbuatan yang dilakukan oleh Allah itu selalu benar. Iku Al-Hakim. Innad dina indallahil Islam. Sak temene agama ing dalem ngarsane Gusti Allah, sing diakoni Gusti Allah iku Islam. Mulai zaman Nabi Adam sampai akhir zaman iku agama yang dibenarkan oleh Allah adalah agama tauhid, yaitu agama Islam yang mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Wa makhtalafal ladzina utul kitab, dan sama sekali wa makhtalafa lan ora ana perselisihan alladzina utul kitab, wong-wong ahli kitab, wong Nasrani, wong napa Yahudi, sama sekali tidak berselisih. Dulu tidak berselisih, tapi illa mim ba'di ma ja'ahumul ilmu, setelah mereka tahu, tambah ilmunya dengan adanya Nabi akhir zaman, baghyam bainahum, mereka dengki dengan adanya itu, sehingga mereka pun kufur kepada Allah Subhanahu wa taala, mengingkari kitabnya sendiri. Di Taurat dijelaskan ada, Al-Qur'an ada, Nabi akhir zaman. Di Injil juga begitu. Tapi setelah ternyata yang jadi nabi orang Arab, Nabi Muhammad, mereka baghyam bainahum, mereka dengki. Nah, makanya lek wis dosa iku muncul dari sifat dengki, angel tambanane. Iblis dengki nang Nabi Adam, dengki kan? Nah, dengki. Jadi dosa sing dilakukan terus itu munculnya sebab dengki. Wis angel kowe.
Wa may yakfur bi ayatillahi fa innallaha sari'ul hisab. Wa man lan uta sapane iku yakfur kufur kafir ora ngingkari maksudnya ingkar bi ayatil kelawan ayat Gusti Allah. Saiki berarti ingkar terhadap Al-Qur'an. Zamane Nabi Isa ya ingkar terhadap Injil, zamane Nabi Musa nggih ingkar terhadap Taurat. Fa innallaha sari'ul hisab. Monggo sak Gusti Allah iku sari'ul hisab, cepet siksane. Cepet. Fa in hajjuka faqul aslamtu wajhiya lillahi wa manittaba'an. Terus Gusti Allah, fa in hajjuka. Moko lamun ana sing debat sira wae Muhammad, faqul moko ngucap sira aslamtu wajhiya lillah. Aku serahkan diriku lillahi kepada Allah, wa manittaba'an juga orang-orang yang mengikutiku pun. Orang-orang yang mengikutiku pun berserah diri kepada Allah. Waqul lan ngucap sira Muhammad lilladzina utul kitab maring wong-wong kang den paring kitab maksudnya wong Nasrani lan wong Yahudi wal ummiyin lan orang buta huruf maksudnya dari musyrikil Arab, orang-orang musyrik dari Arab. Aslamtum kalian semua Islamlah. Terus Kanjeng Nabi, fa in aslamu moko lamun sira Islam kabeh, moko lamun sira kabeh Islam, faqad ihtadaw moko nyoto-nyoto sira kabeh oleh hidayah. Jika kalian masuk Islam wahai orang-orang Yahudi, wahai orang-orang Nasrani, wahai orang-orang musyrikil Arab, maka sungguh kalian mendapatkan hidayah. Wa in tawallau jika kalian menolak, fa inna ma'alaikal balagh. Terus Gusti Allah, maka kewajibanmu wahai Nabi Muhammad al balagh, cuman menyampaikan saja. Yang memberikan hidayah siapa? Allah Subhanahu wa taala. Dan ini juga begitu kalau kali panjenengan yang napa mengambil peran untuk menjadi penerus perjuangan Rasulullah, ajak-ajak wong takwa, ajak-ajak wong ngaji, ajak-ajak wong ngramekno agama Gusti Allah. Sing penting menyampaikan saja. Ya kayak ini disampaikan lewat seperti ini, tambah menyebar disampaikan lewat video misalnya. Ya itu tugas kita. Adapun mereka dapat tidak bukan urusan kita, urusannya Gusti Allah. Ya anak kita ya nopo? Lah anak kita ya apa? Anak kita wadi kok satpam. Kok satpam terus dijogo terus. Nah, gak boleh lah dhewe terus dijogo ya apa? Contone koyok dene njero omah kobongan. Anak dhewe nang jero omah. Terus kira-kira ya napa? Sekuat tenaga kita seret keluar kan ngoten nggih. Ya seperti itu. Ojo sampai diopong ambek neraka kan ngoten. Wallahu basirum bil ibad. Dan hale Gusti Allah basirun dat kang moho ningali bil ibadi kelawan kabehane hambane. Wallahu alam bisawab. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Kalamun qadimun la yumallu sama'uhu tanazzaha an qaulin wa fi'lin wa niyatin bihi astaghfi min kulli da'in wa nuruhu dali lulli qalbi inda jali wa hayrati fa ya rabbi matti'ani bisirri hurufihi wa nawwir bi sam'i wa qalbi wa muqalati wa habli bi fathan wa ilman wa hikmatan wa anis
أنس بي يا ربي في القبر وحشتي وصلي وسلم كل يوم وليلة على من به الرحمن يقبل توبتي وآل وأصحاب كرام أئمة بهم يغفر الغفار ذنبي وزلتي ربنا تقبل منا وقبلنا بسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان